Обстрел йина дӀайоьдуш. Вай президент ву. ХӀара киллер ву, киллер. В интересе. ХӀара ву киллер. Вина, вина. ХӀара вай вежарий дӀабоьдуш бу. Хамамов Заурбек тхо ваккха. Салам алейкум. Мавлидин, хьо стенгара ву? Разведка. Легаш тадали? Дала аьтту бойла, товш кӀентий ду шу. Тахана Дела шен дуьхьа хӀокху кӀанта цхьа жӀаьла дӀакарчий тахана цхьа кафир. Хьо группера дӀаваьлла вара хӀинца цо, цо разведка тӀе гӀеча хьо группе вала ма гӀерта. Даьлла дуьхьа. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алайкум, бусалба вежарий. Шайн аьтту берг аша хӀокхунах тхуна накъосталла дича, тхуна доккха гӀуллакх хир дара, Далла гергахь шуна йоккха ял хир яра. Иштта хьал ду, шуна Дела реза хуьлда, Дала диканца бекхам а бойла. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи. Аллаху акбар.